sortir. C'è solo un modo Il y a des façons accettare Gesù d'accepter Jésus come Signore comme Seigneur e Salvatore. et Sauveur. È colui che può tutto, C'est lui qui peut è tout. colui che fa tutto, C'est celui qui fait tout. è l'onnipotenza, C'est le Tout-Puissant. è la divina potenza. C'est la divine puissance. Alleluia. Amen. Ci ha dato tutto Il per nous la a tout vita donné, e ce qui per la regarde pietà. la vie et la piété. L'altro giorno L'autre jour, ho spiegato j'ai expliqué che la vita e la pietà che Gesù ci ha dato. que la vie et la piété que Jésus nous a La donnée, vita è quello che c'è materiale. la vie c'est ce qui est matériel La pietà è quello che c'è di spirituale, et la piété c'est ce che qui est inizia con la spirituel, conoscenza di Gesù, qui commence avec la connaissance de Jésus, che continua con un sentimento di compassione, qui continue avec un con un sentiment de sentimento compassion, di misericordia, un sentiment de come la sorella ha miséricorde, citato nel libro di Lamentazioni. comme le La Seigneur a cité dans le livre de Lamentation. la misericordia di Dio c'è ancora. La miséricorde de Dieu est encore E se visible. tu sei troppo benedetto, Et si tu es trop se béni, tu hai capito le cose di Dio, si tu as compris les choses de Dieu, colui che non ha capito, celui qui n'a pas compris, tu lo vedi nelle sue sofferenze, tu le vois dans ses tu souffrances, lo vedi nei suoi dolori. tu le vois dans ses douleurs. E a questo punto Et à ce ti moment, deve nascere questo sentimento il doit di te pietà naître ce sentiment de piété. che tu devi dire, Et tu dois dire, perché il Signore mi ha portato così in alto, pourquoi le Seigneur m'a aussi élevé è così che l'altro manca di tutto. et l'autre manque de tout. E questa sofferenza Et cette souffrance che vivi per l'altro que tu sens pour l'autre ti spinge te pousse di avvicinarti a lui, à t'approcher de cette autre a personne. di dare prima qualcosa, per esempio di materiale del pane se non À lui hai, donner peut-être quelque chose de matériel comme le pain s'il n'en a pas. e dopo dargli una cosa Et spirituale, ensuite lui donner quelque chose de il spirituel. pane di vita, Le pain de la vie. perché è quello che li farà continuare da solo. Parce que c'est ce qui le fera continuer. Perché se tout tu seul. non gli dai il pane di vita, Parce que si tu ne lui donnes pas le pain de Gesù vie, Cristo di Nazareth Jésus-Christ de sarà Nazareth, obbligato di comprare il riso e il pane del supermercato. tu seras obligé de lui acheter du riz, du pain dans le supermarché. Visto che Dio ci ha dato tutto Vu que Dieu nous a tout donné per la vita pour la vie e la pietà, et la piété, usiamo utilisons questa parte della pietà, cette partie de la la piété, compassione, la compassion, la misericordia la per miséricorde gli altri, pour les autres, insegnandogli Gesù, en leur perché enseignant la chiave Jésus. di tutto, Parce que la clé de il joker della vita, le joker dans la si vie chiama Gesù Cristo. s'appelle Jésus. Non esiste nient'altro. Il n'existe rien Se io vi d'autre. dico che c'è un'altra soluzione, Si je vous dis qu'il y a une autre sarò solution, bugiardo, je serai un sono menteur. più vecchio di voi, Je suis plus vieux ho que vous. sperimentato J'ai di expérimenté. troppo lavorare, J'ai le fait ho de trop avuto tante travailler. grandi relazioni J'ai eu beaucoup de con grandes tante cose relations, che mi hanno promesso avec beaucoup de promesses qu'ils m'ont e faites. alla fine mi sono fermato, À la fin, je me suis non ho arrêtée. toccato niente delle loro promesse. Je n'ai rien touché de Il leurs Signore mi promesses. ha fatto grazia, Le Seigneur m'a fait il Signore grâce. mi ha amato, Le Seigneur m'a perché aimé. nessuno mi ha insegnato Gesù. Parce que personne ne m'a Ho enseigné sentito la Jésus. necessità di conoscerlo J'ai ressenti la nei nécessité confronti de di le quello che connaître vedevo nel mondo. par rapport à ce que je voyais dans le monde. Allora sono andato alla biblioteca municipale universitaria di Pavia Alors je suis allée à la bibliothèque municipale de e Paris ho preso tutto ciò che hanno archivio sulla religione. et j'ai pris tout ce qu'ils avaient comme archives sur la Quel religion. libro che mi avevano prestato Ces livres qu'ils m'avaient prêtés. sono l'ultimo che hanno prestato. Je suis le dernier à qui ils ont Dopodiché prêté. li può consultare solo a Pavia alla biblioteca universitaria. Après quoi, tu peux seulement aller en bibliothèque pour consulter. E ces io livres. li avevo a casa mia. Mamma Chantel è testimone. J'avais ces livres-là à la maison, maman chantait dans les Li livres. leggevo fino alle 2 di notte Je lisais cela jusqu'à 2 heures e mi du matin. svegliavo alle 4 per ricontinuare a leggere. Et je me réveillais à 4 heures pour continuer Per à lire. capire Pour comprendre chi è Gesù, qui est Jésus. per capire Pour comprendre dove vengono le religioni, d'où viennent dove ces vengono le religions. guerre, D'où viennent les perché guerres. quel libro là spiegava tutto. Parce que ces livres-là, Tutta la notte leggevo, toute la nuit, per je lisais. mesi, e ho conosciuto Gesù. Et j'ai connu Jésus. Nessuno mi può dire nient'altro di Gesù. Personne ne peut rien me dire de Io lo Jésus. conosco, Moi, je le io connais. lo amo, Moi, je lui mi l'aime. ama, Lui m'aime. mi aiuta nelle debolezze, Il m'aide dans mi les sostiene faiblesses. nelle vittorie. Il me Alleluia. soutient È dans quello les che vi victoires. voglio trasmettere. E se ce que je veux Conoscere trasmettere. Gesù, Connaître sapere Jésus. che la pietra angolare
quelle est la pierre Sapere angulaire. che tutto gira. Savoir que tout Gira. E tutto passa. et tout E passe. quello che ti rimane. Et ce qui E te quello che ti reste, sostiene. et ce qui E te quello che soutient, ti innalza. et ce qui E te quello che ti lève, dà la salute. ce qui te E donne la quello che ti dà santé. tutta nella vita. tout celui qui te donne tout dans la vie. Gesù Cristo di C'est Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth. Gesù Cristo di Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth. Non sto scherzando. Je ne suis pas en train de Ho m'amuser. soppresso le mie domeniche J'ai supprimé mes per dire dimanches che devo servire Gesù. pour dire que je Lo dois devo servir spiegare Jésus. agli Je altri. dois l'expliquer aux È autres. un sentimento di compassione. C'est un Un sentiment de sentimento di compassion. Un misericordia. sentiment de Perché mamma miséricorde. Chantal ti può dare 20 euro, Parce que son ti maman può dare Chantal del pane, 20 euro, ma quello che gli ho detto è quello che ti deve dare, è quello che devi imparare a prendere. Ce que je dois Perché apprendre anche à questo è prendre. difficile. Parce que ça aussi c'est difficile. È Gesù Cristo di C'est Jésus-Christ de Nazareth. Nazareth. Non c'è Il nient'altro. n'y a rien d'autre. Cosa ti può dare? Qu'est-ce qu'elle peut te Non ti donner? può dare la sua casa e la mia. Elle ne peut pas te donner sa maison et la mienne. La cosa che ti può dare La chose qu'elle peut te e donner che rimane per et sempre. qui reste Per pour toujours, pour sempre, di generazione in generazione, Di generazione che tu in puoi generazione. dare ai tuoi figli Ce que tu peux e donner dire à ai tes tuoi enfants. figli, di Et dare ai tu loro commanderas tes fils figli, de come ho donner à leurs raccomandato a fils. mia figlia, Comme j'ai devi recommandé insegnare à ma Gesù ai fille bambini, d'enseigner Jésus à ses non c'è enfants. nient'altro. Il n'y a rien E d'autre. quando tu hai Gesù, Et lorsque tu la as gente Jésus, saprà che non sei più lo stesso, les tu gens non sei sauront più la que tu stessa, n'es plus le même, il tu tuo n'es modo plus di la même. camminare, Ta façon il de tuo modo di marcher, ragionare, ta façon de il tuo modo di raisonner, gestire il ta façon successo, de gérer il le tuo modo di succès, gestire anche i ta façon de soldi, gérer le tutto marché. cambia. Tout change. Amen. L'apostolo Pietro dice, L'apôtre Pierre dit, prima di uscire da questa tenda, avant de sortir de cette tente, chiama il suo corpo la tenda, il appelle son corps. perché lui ha la vocazione, lui vede che deve andare a vivere con Gesù. Parce que lui, sa vocation, c'est aller vivre avec Jésus. Alléluia. E lui ci vuole dire queste cose. Et il veut te dire ces Lui choses. vuole che sappiamo queste Il veut que nous sachions ces choses. e tutte queste cose Et toutes ces che choses Gesù ci ha que dato Jésus nous a al données. verso 3 Au verset 3. passano per mezzo della conoscenza Passe à travers de la connaissance di colui che ci ha chiamati de celui qui nous a appelés mediante la sua gloria par sa gloire, e mediante la sua fama. par sa È réputation. Pietro che lo scrive Et c'est Pierre qui e lui écrit ha cela. seguito Gesù Il a suivi Jésus senza conoscere la sua fama, sans connaître sa senza réputation, conoscere la sua gloria. sans connaître sa gloire. Perché tante cose Gesù ha fatto durante il ministero con loro. Parce que beaucoup de choses, Jésus les a faites pendant le ministère et avec eux, L'hanno seguito ils l'ont suivi senza sapere. sans rien savoir. E io dico lì, Et je dis, è un grande uomo di fede. c'est un très grand homme de foi. La fede è descritta nel libro di Ebrei, capitolo 11, verso 1. La foi qui est décrite dans le livre d'Hébreux au Non chapitre so 11, verset 1. se erano obbedienti o se avevano la fede. Je ne sais pas s'ils étaient obéissants ou s'ils Perché avaient la l'hanno foi. seguito. Parce qu'ils l'ont suivi. Perché la foi è la speranza. Parce qu'il a fait de La l'espérance. manifestazione della speranza, La manifestation de l'espérance. la fede è il fondamento delle cose che si sperano. La foi est le fondement des choses que l'on espère È la prova di quello che non si vede. et la preuve de des choses que l'on ne voit Ma che pas. cosa potevano sperare di Gesù che non sapevano? Mais qu'est-ce qu'ils pouvaient espérer de Jésus qu'ils ne savaient pas? La fede è per noi, La foi, c'est pour nous. che abbiamo visto la fama. Que nous avons Abbiamo vu visto la réalisation. gloria. Nous avons vu la Adesso gloire. possiamo sperare. Maintenant, nous pouvons espérer. Loro sono partiti quasi ciechi. Eux, ils sont partis, ils étaient presque E questo aveugles. perché io li benedico. C'est pour ça que je les bénis. Non avevano niente in mano. Ils n'avaient rien dans la main. Adesso ho la grazia che vede un fratello e una sorella in mano. Ho elementi che mi spingono a avere fede, a seguire e a sperare. Ho elementi che mi Maintenant, spingono j'ai des éléments qui me poussent à espérer et à avoir la foi. perché ho visto la sua gloria, Parce que j'ai vu sa ho gloire, visto la sua fama. j'ai vu sa E réputation. questo mi fa dire Et ceci, ça me fait dire quello che ha fatto all'altro ce qu'il a fait à lo può l'autre. fare anche per Il me. peut se le faire A avec questo moi. punto lo seguo. À ce point, je le A questo suis. punto non lo abbandono. À ce point, je ne l'abandonne pas. Amen. Alleluia. Amen. La Bibbia dice attraverso la sua gloria e virtù. La Bible dit au travers de la gloire et la vertu, Sono sempre a verso 3. et je suis toujours au E ho verset detto 3, che la virtù
J'ai dit que la vertu, una disposizione dell'anima, una disposizione a fare, cercare di fare sempre il bene. Qui cherche toujours à faire du bien. E a sfuggire del male. Et à fuir le mal. Cercare di fare sempre il bene. Chercher à toujours faire du bien. Non è un calcolo. Ce n'est pas un calcul. Perché mi ha fatto questo, Parce qu'il m'a fait comme gli ça. devo fare quell'altro. Alors je dois lui faire comme ça. Perché gli posso fare questo, Parce que je peux lui faire ceci. perché avrò quell'altro. Parce que j'aurai ça de Devi nouveau. avere una disposizione. Non, E tu io ho dois avoir pregato une Dio. disposition. Io prego Dio per me, io lo prego oggi anche per voi. Dieu pour moi. Di avere questa disposizione, di fare sempre il bene, di fare sempre il bene. Colui che fa il male Celui qui fait le mal, pagherà. il paiera. Il paiera. Io ancora oggi Aujourd'hui encore, mi sto ponendo delle domande di certe cose della je suis mia en train famiglia, de io me ve lo poser des dico. questions par rapport à certaines choses de ma famille. Avevo uno zio molto ricco J'avais un oncle très riche. e era in una città che si chiama Kribi, Il vivait dans une ville qui s'appelle Kribi. in Camerun, molto turisti, Au Cameroun, c'est une ville très touristique. ma lui era molto ricco, Il était très grande riche. commerciante. Il était un très grand commerçant. Faceva venire le nave, Il faisait venir les bateaux. quando avevo 5 anni, 6 anni, 7 anni, Cosa faceva avessi venire 7 le anni. navi delle sue cose. Il faisait venir ces choses par bateau. E un giorno Et un jour, aveva il messaggio, le message arrive. la nave è caduta al mare Le bateau a fait naufrage con tutte le cose. avec toutes ces choses. Da quel periodo À partir de cette période-là, è stato male il a été malade. e poi è morto. Et ensuite, il est mort. Ma io vi dico, Et je me pose des questions. se tu hai la grazia di Dio, Si tu as la grâce de Dieu, se il Signore è con te, si le Seigneur est avec toi, farà che le tue cose finiscono così, mais est-ce qu'il fera que tes choses font naufrage? che tu muori così. Que tu meurs de cette façon? Anche Giova ha perso tutto, Même Job a tout perdu. ma prima della morte Mais avant la mort, Dio gli ha moltiplicato tutto. Dieu a multiplié tout. E in quel Dio io credo. C'est ce Dieu auquel je Perché se crois. tu credi Parce que si e tu crois tu lo segui, et tu le suis, non sarai mai deluso. tu ne seras jamais déçu. Anzi, Au i contraire, pagani attorno di te, les païens autour de toi, ti invidieranno ils sempre, vont t'envier perché sarà toujours. un esempio crescente. Parce que tu seras un La exemple. grazia di Dio ti farà Parce andare que la grâce de Dieu te fera aller di grazia sopra de grazia, grâce di elevazione sopra en grâce, elevazione. d'élévation en élévation. Non ditemi che avete paura di essere Ne innalzati. me dites pas que vous avez peur d'être Non élevé. ditemi che avete paura di essere benedetti. Ne me dites pas que vous avez peur d'être béni. Allora, se non avete paura di essere Si benedetti, vous n'avez pas peur d'être béni, se non avete paura di avere tutto per la vita si vous n'avez pas peur d'avoir tout pour la vie e tutto per la pietà, et tout pour la piété, la misericordia, la la miséricorde, compassione, la che Dio ha. compassion, Allora seguiamo Gesù, alors suivons Jésus. amiamo Gesù, Aimons Jésus. vedremo qui Nous verrons ici. questi esempi che sentiamo, tutti questi testimonianze. Ces exemples que nous suivons, ces témoignages que nous écoutons, Vi devo dire, je dois vous dire, si chiamano, il s'appelle l'accaparra, l'avance. l'acconto. L'avance. È solo l'inizio del che il Signore ti vuole dare C'est e fa seulement le vedere. début de ce que le Seigneur Quello che veut avete donner. testimoniato e che Ce que vous avez testimoniamo témoigné, ce que nous témoignons, è l'accaparra, c'est l'avance. è l'acconto. C'est l'avance. Il migliore sta venendo, Le migliore il migliore della tua vita è in strada, Le meilleur il migliore arriverà nel nome di Le Gesù. meilleur arriverà Io nel prendo nome di l'autorità Gesù. per cacciare via, Je bloccare prends l'autorité ogni piano pour di chasser, Satana nella vita di bloquer ognuno di voi, tout i piano di progetti del Satana Signore per nel nome voi di e Gesù. tutto si avverrà nel nome di Gesù. Alleluia, acclamiamo Gesù. Ehi! Alléluia. Amen. Merci Jésus. Alléluia. La cosa bella La chose la belle, la è belle che chose, dicono a verso 4, c'est qu'ils disent au verset 4, attraverso queste cose au travers de ces choses, noi dobbiamo diventare nous devons devenir partecipi della natura divina. participants de la nature de Dieu. Dobbiamo avere la natura di Dio. C'est-à-dire nous devons avoir la nature de Dieu. Decidiamo una cosa, Nous décidons d'une chose, pronunciamo una nous cosa, prononçons la quelque cosa chose sia et la vera, chose che qui arrive. sia il mare Que ce soit dans la mer, e c'è stato il mare. et il y a eu la mer. Ci seguite? Vous me suivez? Amen. Che quella bella donna sia la mia moglie. Que cette belle femme
femme soit mon épouse, è diventata mia moglie. elle est devenue mon épouse. Amen. Che io abbia dei bambini intelligenti che amano Des Dio. enfants intelligents qui aiment Dieu. E loro corrono, papà, facciamo un salto in chiesa prima di andare a tagliare i capelli. Et papa, allons à l'église avant d'aller nous on va aller. Amen. Quello che tu dici C'est que tu dis, sia vera. s'accomplit. Signore, che io non abbia più a contare la moneta. C'est Vieni que je con n'ai i soldi. plus à compter les monnaies. E il Remplis-moi d'argent. Signore ti Et riempie. le Seigneur te remplit. Perché tu hai la natura divina. Parce que tu as la nature Quello che tu divine. chiama. Ce que tu appelles, Arriva. c'est ce qui arrive. Quando eravamo piccoli, Lorsque nous étions petits, erano come i maghi in piazza. nous étions un peu comme les E magiciens. facevano così alle macchine. Et les anciens faisaient E le comme ça. macchine venivano, le Et macchine les li voitures seguivano. venaient, les voitures les suivaient, ces E tutti i magiciens. bambini dietro, ma come fa? È Et mago, les è enfants mago. demandaient, mais ces magiciens, comment Noi ils non font? vogliamo essere quei tipi di Nous maghi. ne voulons pas être ce genre de Noi magiciens. vogliamo essere maghi come quelli che sono nel libro di Ezechiele che dicono alle ossa, Nous prendi il voulons être des muscolo. magiciens comme Ézéchiel qui dit aux os, E gli ossi prendono muscoli. prenez des muscles et les os sont remplis de Noi vogliamo muscles. essere, Signore, che lo studio della dottoressa sia sempre pieno di pazienti e lei pieno di soldi. Nous voulons Nel nome dire, di Seigneur, que Gesù. les bureaux de la doctoresse soient pleins de patients et qu'elle ait beaucoup d'argent et ainsi il soit. Che mia sorella sia guarita Que ma soeur soit e lei guérie guarisce. et elle guérit. Che mia moglie sia guarita Et que ma femme soit guérie e lei guarisce. et elle guérit. Che mia moglie non discute più tanto a casa. Que ma femme ne dispute plus trop à la Che maison. non siamo più coordinati. Que nous soyons plus coordonnés. E questa sia vera. Et ceci arrive Che également. lei non sia sempre quella che vuole avere ragione su Qu'elle ne tutto. soit pas toujours celle qui veut avoir raison sur tout. Fratelli, Frère, ascoltatemi bene. écoutez-moi bien. Fratelli, Frère, fratelli, frère, diamogli ragione. donne-moi la raison. E chiamiamo Gesù e cambiamo pagina. Amen. La natura divina. La nature divine. Adesso dico due cose poi mi fermo. Maintenant, nous allons dire deux E choses. continueremo la settimana. Mi piace tanto questo. J'aime beaucoup ces choses. L'avevo letto tanto nel passato. J'avais beaucoup lu dans le passé E poi ho cominciato a analizzare. et j'ai commencé à analyser. Qualcuno che hanno chiamato che era pescatore. Quelqu'un qu'ils ont appelé qui était pécheur, Lascia tutto. il laisse tout. Segue Gesù. Il suit Jésus. Imita Gesù. Il imite Jésus. Capisce chi è Gesù. Il comprend qui est Jésus. Ha così capito chi è Gesù che a un momento, quando si parlava del spirituale che Gesù se ne deve andare, Il a tellement compris qui était Jésus qu'à un moment, lorsqu'on parlait dans le spirituel que Jésus devait e partir, lui dice che no, Gesù tu devi rimanere qui, non lui devi dit non, morire, non Jésus, devi toi, tu andare. dois rester ici. Gesù ha detto, dietro di me Satana, Jésus a dit, allons, éloigne-toi de moi, Satan. non perché era Satana, Non pas parce qu'il était Satan, ma perché è sfuggito dalla visione mais spirituale. parce qu'il était sorti de la vision spirituelle. E noi, Et nous, da questa esperienza, à partir de cette expérience, noi entriamo nella visione spirituale nous entrons dans la e vision facciamo spirituelle. solo quello che dice la Et Bibbia, nous faisons seulement ce que dit la Bible. perché abbiamo qualcosa in mano Parce que nous avons quelque chose en main che Pietro non aveva. que Pierre n'avait pas. Tuttavia, Toutefois, Dio gli ha lasciato la responsabilità della Chiesa, Dieu lui a quand même laissé la responsabilité. perché era il migliore. Parce qu'il était le Perché era il meilleur. migliore. Ma quello che volevo dire, Mais ce que je voulais dire, applicheremo la natura divina nous allons appliquer la nature divine se decidiamo si nous décidons di fuggire de fuir, de dalla nous corruzione éloigner che è nel mondo de la corruption qui est dans le a monde motivo della concupiscenza. à cause de la convoitise. Se tu vedi un paio di scarpe Si tu vois une paire de chaussures e il tuo cuore et ton cœur, devo avere quel paio di scarpe, dans ton cœur tu dis je dois lo avoir devo cette paire de avere, chaussures. lo devo avere. Je dois avoir cette paire de chaussures. È facile C'est facile. che qualcuno venga a proporti Que quelqu'un vienne te proposer una cosa satanica, quelque chose de satanique, una cosa non giusta, quelque chose qui n'est pas juste per avere quei soldi, pour avoir cet argent, per comprare quel paio di scarpe. pour acheter cette paire de chaussures. Perciò eccoti già corrotto, Et voilà que nous sommes déjà corrompus perché ha preso i soldi parce que tu as pris de l'argent per qualcosa per quelque chose che è tuo, ci sono i tuoi occhi, que, i tuoi occhi,
che tes yeux ont tuo vu, desiderio, che tes yeux ont vu, la concupiscenza. la convoitise. Io lo devo avere. Je dois avoir Io lo cela. devo avere. Je dois avoir cela. E allora? Et alors, Quel paio di scarpe? cette paire de chaussures, Se sai che devi uscire di questa tenda per andare a trovare il Signore, si tu sais que tu dois sortir de cette tente pour aller trouver che le cosa è Seigneur, per te un paio di scarpe? quelles sont pour toi une paire de Cosa è per chaussures? te un vestito? Qu'est-ce qu'est pour toi un Perché vedo vêtement? le donne che fanno la prostituzione perché devono comprare Parce que je vois quel tipo des di femmes scarpe, qui se quel tipo di prostituent mantello. parce qu'elles doivent avoir ce type de chaussures, ce type Io de vedo manteau. uomini che si prostituiscono, diventano transessuali, omosessuali perché vogliono comprare Je vois certi des tipi hommes di macchine. qui se prostituent deviennent des transsexuels parce qu'ils doivent acheter Vengono certains corrotti. types de voitures. Vengono corrotti Ils sont perché hanno i corrompus desideri del cuore che non sono trattenibili. parce qu'ils ont des désirs de cœur qui ne sont pas gérables. Ma se tu ami Gesù, Mais si tu aimes Jésus, Gesù ti dà un trattenimento del tuo pensiero e del tuo cuore. Jésus te permet d'arrêter de contrôler tes pensées, ton Non cœur. desideri niente che ti porta al peccato. Tu ne désires rien qui t'amène vers le péché. Non desideri niente che ti porta fuori dei tempi. Tu ne désires rien qui t'amène hors du temps. Vedi un